ókkol asé, Rangamati, Bandarban elakar de asé, Bangladecór loi goddarai gorí de asé, tará hátiyar dóijje de, e partir uggúa de asé, zimmadar dóilla lager, e óite fare Samma, óite fare Mog, e Bangladeci, zubanó Bangla hoór. Tóile ibáye ze hotá hoiyé, fura Rohingya koumottú báhor de ar Bangladecór maa boináin baf báiyain ókkol, Bangali maa boináin baf báiyain ókkol. Onoráttu yó hotá iínoré fúniyoré, yáni gour gorón sai, ite ki hoódde? Itar hotáttu maáni ki? Ite iín kella hoódde? Ite age zai ki goríbo de itará? Iín Bangladecór Bangali maa boináinottú yó báfon sa, iínor mutallek báfa sinta gorón sa. Buzón né? Fura Bangladecólla bóliyoré ite hoiyé de iín ekkán mesej, ekkán hómki. Buijjó né? E Bangali Mog Samma ite hoódde hotá iín fura Bangladecólla bóliyoré hómki hísabe kafi. Yar age yó hoiyé, ehón ki hoór fúno. Ehón ki hoór fúno, buijjó né mor báiyain? Ar edda hottú Bangladecór Dhaktor Yunus sáb baza no táile yó íba fakka gorí hoói fare. Bangladecór armi, Bangladecór cínabahini ziíne Mog bagiré tulá diyoré Arkanor zominor maze de asé Mogor dec banai diyoré tará ziín bumikká goittó sar. Hotá fúinno zano né? Amerikare loi Koksbazar elakar maze Amerikar adda diyoré de asé, Bangladecór cínabahini óite dhoóñr dhoóñr de asé, mane, théng ókkol, themmu ókkol, themma ókkol, tinnúa themma de asé modot goríbo, Rohingyar fuain ókkol de asé, ítara lesti goríbo, kemmottú loibo, ítarare de asé training diyoré, hátiyar diyoré de asé Arkanot gólai dibo, Arkanot gólai dibo de hañsá, maribó de háre yían no hoó, kiyólla Arkanor maze Rohingyar fuaindóre hátiyar diya foredde, háli larái goríbolla, military loi larái goríbolla diya foredde, military nái, asé de Mog bagi, tóile ki buzá zar? Tóile fura Rohingya koum ókkol onora ki buzór? Bangladece zibá de asé, Rohingya refugee kempottú Rohingyar fuaindóre de asé, lesti gorí loiyoré, hátiyar diyoré de asé, Arkanot di feçaibo hoór, ibá hare mari felai dibo de, har fúañti dibo de. Har fúañti dibo de yían clear. Iín Bangladece ziín gorí zar, iín de asé Mog bagi loi milai dibolla. Arkanor maze military nái, Mogor kobza ehón. Tóile Mog bagiré maribólla to honó no óibo. Mog bagi loi milai di, ítara de asé ziyán sar yían óibolla. Buijjó né? Eçé ki hoó foredde yá? Iín to eçé hoibólla honókkan rasta uddá no dekír. Eénken cíyar biyák. Buijjó né? Ar edda hottú Mog ziínoré de asé, Rohingyar fúañti milai diyoré de asé, Rohingyare gulam banai diyoré, eén hoó foredde, Rohingyare Mogor gulam banai diyoré, ziín Bangladece goittó sar. Bangladecór Dhaktor Yunus sábor uzu no zai añí. Íba kiyólla íba yá íta madda, íba honó iín zainle íba mati no faribó eçé. Iín bekkún kanun ó age banai giyé de beçi íbar kanun. Buijjó né? Tóile ibá Mog bagiré de asé, Rohingyar fuaindóre gulam banai di, Mogore, Rohingyare de asé, Mogor átor maze tuli di, Rohingyar fúañti miliyóre de asé, Mogor fúañti miliyóre Arkanor maze military hókumotoré duñraiyóre Mog iíne ki goittó sadde? Mog iíne ki goittó sadde? Bangladecór cínabahini óite Bangladecór de asé, military general ókkolottu Bangladecór de asé, mani, kakuye uju cókottu iín zana no foittó. Iín buzí fara no foittó. Tuáñra edda hottú Rohingyar fuain uddá de asé, Rohingyare Mog bagir fúañti milai diyoré, Mog bagir gulam banai diyoré, ziín kempottú de asé, Rohingyar fuain ókkol lesti goríyoré de asé, tuáñra tuliyoré de asé, Mog bagi loi milai dibélla sór, gulam banai dibélla sór, hás gorí ARSA re maribélla. Kiyólla kúliyoré hoó forer, onorár kissú moksod no, sirif ARSA re maribélla, Mog bagir fúañti tuáñra ziín lesti loór, iín gorót, gorót de kiyólla hoi faro né? Bekkín ARSA re maribélla. Rohingyar ARSA re mani tobá gorónor mani, fura Rohingya koumoré tobá gorí don. Buijjó né? Yían tuáñra ziyán na gorór, lekin tuáñrar fise, tuáñra ziínolla bálai gorór, ziínor fúañti Rohingyar gulam banai diyoré tuáñralle, tuáñra ítaralle bála gorólla, bála soór. Iíne ar edda hottú ki hoór fúnon né? Ita ekzon no, endilla házaro zon, Bangladecór de asé Mog Samma ókkol, buijjó né? Hín Bangladecór hélaf. Ítara Bangladecóre one two maze tukura gorí felaibó, fana bedur bila gorí di felaibó. Iín tuáñra no dekó? Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór military de asé general ókkol, Bangladecór de asé kaukui goródde military giya ókkol, cínabahini ókkol. Onoráre endilla gorí dhomki dedde, iínor mutallek onorá ki báfa sinta gorór? Bana onorá zenná muzor, Rohingya koumoré de asé Mogor gulam banai don, yían bicí dhoóñr buzó de né. Lekin Allar gozob tuáñrar uore no forer. Tóile ítara ki hoór? Íte ki humki de só? Tuáñra Mogor átor maze Ruáinggare gulam banai diyóre, Arkanor zominor maze aijja gola diyóne, háfta no zaibo, tuáñra Arkan Sitang foijjonto hái felaibo. Buijjó né? Sitang foijjonto hái felaibo. Bangladecóre bák bák gorí felaibo. Éçe tuáñra matiyó no faribá. Kiyólla Mog inor fisé India asé, ar dháwot Amerika asé. Buijjó né? Iíne tuáñrare Bangladecóre one two maze fana gorí di felaibo. Ek dháwot faní banuri mori zor goi né, ar dháwot Mog bagi iín tuáñrottu ar hom no. Bhumikompo hoó de né, búsalore. Buijjó né? Iín tuáñralla buli, Bangladecilla buli, ere búsalottú ar hom no. Tobá ói zaiba goi. Bangladecóre tobá gorí dibo Mog iíne. Mog Samma iíne, buijjó né? Ítarar hórkot só. Iín fura Bangladecólla húmkiya. Lekin tuáñra iínor báfa no báfor, ítarar juab, ítarallá ki karuwa gorá foribó, iín tuáñra no báfor. Tuáñra bana ekkán de hoódde. Ruáingga koumoré de asé, fana bedor bila gorí di, ARSAre tobá de borbad gorí di, Mogor hátor maze Ruáinggare gulam banai nibálla soódde yían, añár buzá mozin honódine kamiyab no óibo. Añí Daktor Yunus sábor uzu no zair, añí Daktor Yunus sábor uzu hondá hé hotá no hoóir. Tokriban íbar honó eçé hotá yó no solibó, íba í kanun iín báñgi no faribó, ziín yar age Hasina ye gorí giyé. E kanun mozin militari goródde de. Bangladecór senabahini hoite ziín de asé, decór de asé, hátiyar duriye sómolodde, giya ókkol asé, ítara goródde. Iín har kanun loi goródde, Cek Hasina ye gorí giyé de, hé, giya loiyóre agreement gorí giyé de Indiyar loi, e mozin gorí zadde. E mozin gorí zadde, buijjó né? Eriya fúañti Amerika ye join óiye. Fúañti Amerikare loi, iín de asé goríbolla saádde, lekin tuáñra ziyán gorór, yían tuáñra ekkán de hoódde, Ruáinggar ARSAre tobá goríba yían de hoódde. Lekin tuáñrare, ziínolla tuáñra goróra, Bangladecór Mog Samma, iín tuáñrar baddada ziyán ducmon yían tuáñra no dekór, ehón no dekíba, age zai dekíba. Arkan ziyán tuáñra gandá ziyán erada loiyó. Mog bagire powerful gorí di, Ruáinggar fuaindóre Mog bagi loi milai diyóre Mogor gulam banai dibálla ziyán soór. Yían honódino kamiyab no óiba. Honódino kamiyab no óiba, incáallah, biiznillah. Háfez Ataullare bon gorí faijjó de. Háfez Ataullare bon gorí Arkanor enkelab yíanore bon gorí no faro, no fariba. Buijjó né? Só aijja Arkanor uzu ek nozor. Háfez Ataulla accíl de yíattún aró dobol ehón. Alhamdulillah, soler eçé. Solibo yó mumkin. Háfez Ataulla dilla házar zon Háfez Ataulla eçé Ruáinggar fuainde banai raikké. Hotá buijjó né? Tuáñra ziín gorór Bangladecór, ki nam hoitám, Bangladecór army ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziín India loi miliyóre gorór, iín honódino gandá erada tuáñrar kamiyab no óibo. Lekin tuáñrar fisé, tuáñra ziyán gorór, yían tuáñrar nizolla hótara asé de, Bangladecólla hótara asé de, tuáñra no dekór. Há, ondilla buzór falla, Cek Hasina zaiyóre Indiyar maze goliyóre héçe táki faijjé, añára yó, añára ocúbida óile Bangladec mone hoilé borbad ók goi. Añára yó zaiyóre Indiya zai táki faijjé, en buzór de, héndilla buzi gorór de óile, Allaye tuáñrare honódino kamiyab no goríbo. Fura Bangladecire, Bangladecór maa boinainore, Bangladecór de asé pablik ore borbad gorí diyóre tuáñra ziín gandá erada loiyó Mogore, Arkan decór maze Mogore de asé girós banai di, Arkanor Ruáinggare Arkanor gulam banai di, e Mogor gulam banai di, tuáñralla buli ziyán behétor buli buzór, honódino no óibo. Mog iíne tuáñrar fisóttu ki abas tulé sóiya. Buijjó né? 5 minit 53 sekend yían fúno. Yían tuáñralla buli húmki hísabe kafi. Tuáñra ki yían goríba? Ki Bangladecóre tukra tukra gorí diba? Bangladecóre tobah de borbad gorí diba? Náki Ruáinggare tobah de borbad gorí diba? Diyánottu honó ekkán ektiyar goró. Hámaká tuáñrattu foros, tuáñrattu Bangladecór hefazot goró. Tuáñra Ruáinggare uzu no saiyó. Ruáinggar masala Ruáingga Allar hukum loi, Allare, mani, Allahu Akbar gorí Ruáinggar masala Ruáingga hal goríbo. Tuáñrattu Ruáinggar masala maze dahál diya no foribó. Añí abbar hoóir, añí Daktor Yunus sábore hoóidde no. Daktor Yunus sábor eçé honó kessú no solibó de añí dekír, étella hoóidde. Iín bekkún de beçi ubai gorí di de kanun uore itará gorí zadde. Eçé Daktor Yunus sábe mana goillé itará no manibo. Daktor Yunus sábe hane fúnile no fúnuwa gorí fúni táibo, dekíle no dekíba gorí táa foribó ibattú. Buijjó né? Oinno masalar uzu Daktor Yunus sábe gorí faribó de. Yían gorí no faribó, añí dekír de. Yían hone gorí giyé, India loi muaida iín, e beçi dái ói dibe gorí giyé. Hé mozin iín óiye diya, buzón né? Lekin ó Bangladecór military iya ókkol, general ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziyán gorór, Cek Hasina bir goijjá hamor uore, agreementor uore, India loi goijjá de yíanor uore, hás gorí Bangladecóre tobah de borbad goríbolla e tuáñra goródde. Tuáñra no dehódde. Tuáñra bana uán dehódde. Ruáinggar de asé, hókor jomaatore ARSAre tobah gorí dibolla dehódde, kiyólla ibare tobah gorí no dile, tuáñrar gandá erada iín de asé, kamiyab noór hísabe, tuáñra iín gorí zodde. Iín Ruáinggaye buzí faijjé. Fura Ruáinggaye buzí faribó ehón. Refugee camp or maze ziín military ókkole tíyaiyóre Bangladecór Ruáinggar fuaindóre átiyar dedde iín de asé, Mogore maribálla no, Bormare maribálla no. Mogor fúañti milai di, Ó Rohingya ókkol han gorí fúlo. Yá ziín training de listí lor hoór. Diyan moksod, ekkán moksod de Rohingyar fuain ókkol kembottú zai zaiyóre de asé ARSA loi join óibo. Kembottú zai zai ARSA loi join óibo, yián ói no fare fán. Arekkán moksod, Rohingya ókkole ARSA ye ziyán sar, buijjó né? Mani, Mogor gulam no bonibólla sar ítara. Mogor loi de maramari gorér, yián no goríbolla. Ítara Rohingyar fuaindóre eçé átiyar di, eçé de asé, mani ítarare kontrol gorí, Mog loiyóre milai dibo, gulam banai. Rohingyare Mogor gulam banai di, ARSAre maribólla Arkanor zominot di feçáibo de dekíba muúmikká. Iín honó militari nái, eçé militari mara no forer. Mog loiyóre Mogor gulam banai di, Rohingyar fuaindóre, Rohingyare, óre ARSAre taba goríbolla. Ibá ítarar main moksod diyan. Ó Rohingya ókkol han kúli fúnilo. Tuáñra ki hás gorí asó de, iya, Bangladecor refugee camp ot asó de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Tuáñra iín ki buzí no faró de né? Zibá listí lor, tuáñrare átiyar dibo, tuáñrare bekkín dibo, nái, gotá háilla ói hotá yián bekkín dibo, tuáñra thiañ foicá dóri dit fare. Lekin Rohingyar bálailla no bazi ókkol. Tuáñrare Mog bagir átor maze gulam banai di, ARSAre mari félai di feçáibo de. ARSAre taba gorí félai di feçáibo de. Lekin tuáñra nize taba óiba saiyó, úciyar. Ítarare ganda erada maze no aibá. Iín Bangladecor doctrine hísabe gorédde no. Iín Bangladecor army ye gorédde. Army iín honnín? Bekkín Sheikh Hasina bidai óiye de íbar. Íba loi India loi yar age ziín agreement óil, iínoré fura gorédde. Buijjó né? Tóile mor báiyain, tuáñra hás gorí Rohingya koumoré hoóidde, onora ki azadi zindigi só náki gulamir zindigi só? Añára beci bosór gulamir zindigi gorí félaiyi, 60-70 bosór fán, akéri tumi genocide háiyi, óde óde Mog iíne goijjé zade goráiye de. Aijja hé Mogor gulam banai dibálla saádde. Ó Rohingya ókkol úciyar, Rohingya ókkol úciyar. Kemfor maze yá zeno listí gorér. Buijjó né? Ibá óde óde Rohingyar koumor zibá hákkol jomaat asé, ibáre taba goríbolla. Arkanor zominor maze militari nái. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyá raikké, ó Rohingya ókkol, hotá kán lamba óile fúniyóre, onora amol goríbolla kucíc goijjó. Iín zedún gorér, buijjó né? Bangladecor army Rohingya kemfor maze age zai aró bout beci goríbo, ítara modot goríbo, eçé senabahini ye dibo, átiyar duijja party táito no dibo, illa ítara banai dibo, táibo de. Ítara banai de iín hoilé to buzor, iín honnín? Dhakaitor party hodún nizor koumottú tuillé de ítara táibo, ítarare átot loi, óde óde ARSAre maribólla ítara plan Mogor gulam banai de. Hotá buijjó né mor báiyain? Rohingya ókkol úciyar. Buijjó né? Allah de Allar nobi hoiyé de torikar baire ziyán Rohingya ókkole cúru goijjé Allahu Akbar gorí, Arkanor zominor maze ítarare aró strong goríbolla kucíc goró. Mogore lorai lorai maribólla kucíc goró. Mogore Arkanor zominor maze tíyaito no diba. Honó duniyar honó super power e Rohingyare terrorist hoi no faribo. Iín ódde nizor koume hoibó de. Buijjó né? Nizor koumor hotá onora no fúinno. Zará hókkor sáñt de ítarar hotá fúniba de. Onoráttu ziyán gorá foré Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore yían goró. Ducmon akéri cúru óite akéri foijjonto ducmon Rohingyar ibá honnúa Mog. Yían kiyal goríba. Iín bekkín Mogore Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare gulam banai dibálla saádde. Añára gulamir zindigi bout bosór gorí félaiyi. Akérittu genocide háiyi bazi ókkol. Añárattu muúmikkálla úciyar. Muúmikkálla úciyar. Arkanor zomin mane asé de, Rohingya banai de, Rohingyar hókkor jomaat, íbare aró strong goríbolla kucíc goró, fura Rohingya koum ókkol. Ze zendilla torika loi faro, ítarare modot sodot goró. Ítarare iín no fúinno, iín bekkún Rohingyare taba gorí dibar moksod. Lekin ítara ziíne gorér, ítara nize taba óibo, saiyó. Ítara nize taba óibo, ítara ziyán gorí zar. Nize taba óibo de yían sobut de hábor dóile, ei Moggiya ítarar hotá fúno. 5 minit, 53 sekend, zendilla hoiyé ítarar hotá fúno. Bangladec senabahiniye tarare bálai gorédde, Mogor dec banai dibolla Arkanore saádde, lekin ítara aró dhákottu Bangladecor taba goríbolla húmki fúno. Iín Bangladecor senabahiniye no fúne, iín no fúne ítara. Lekin ítara ziyán gorér, Allaye hoódde sobor gor. Buijjó né? Tuáñra ziyán gorér, honódin óite no óibo. Rohingya beci zulum háiye. Rohingya beci zulum hái félaiye, bazi ókkol, Rohingya genocide hái félaiye. Arekbar hoiyúm, ó Rohingya koum ókkol, iínor ganda erada maze no aiccó, refugee camp or maze zotilla goríbo gorók goi ítara, e ganda horkot iínor maze no aiccó. Rohingya ókkole zená gorór, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyé de yían goró bazi ókkol. E zalem Mog, iínore Arkanor zominot tíyaito di no fariba. Ítara ziín goijjíl yar age bekkún nakam ói giyé goi, Háfez Ataulláre bon gorí ar ítara kamiyab ói giyé goi, yían ói no fare. No faribó ítara. Kiyólla ítarar ganda erada sóiyi no. Ítarar erada beci hóraf. Bangladecor army óite e Mog iínor erada, Indiyar erada iín beci hóraf. Buijjó né? Rohingyalla bóli beci hóraf. Etolla hoóidde bazi ókkol, ganda erada iín honódin kamiyab no óibo. Rohingya zendilla gorór, Allah de Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre bazi yían gorát táko. Yían muúmikká aró mani mozbut goríbolla, aró beci beci goríbolla kucíc goró. Mog e dhakait iínore Arkanor zominot tíyaito di no fariba. Horkot ibá zodi onora tíya goródde óile fura Rohingya borbad zaibo. Buijjó né? Eçé bútore ARSAttú dáiyore ziín de asé, kemfor maze aiyóre de asé, hodún munafek ókkol asé, ítarare uddá hátot loiyóre Bangladecor hókumote iín gorédde. Sirif ARSAre maribólla. Sirif ARSA maribálla Arkanor zobinor maze militari nai. Buijjó né? Mogor fúañti, Mogor gulam banai di ARSA maribálla iín plan loiyé de. Goródde bekkún híin olla goródde. Uciyar, fura Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Ar Bangladecor senabahini bái mani hoddin ottú yó tuáñrattú yó buzón sa. Tuáñra ziín bái buli buziyóre Mogore dase bálai goittó sór, Rohingya mori gilé zoggúa en hoiyóre, lekin tuáñrar fise ítara ki goré só, humki fúno. Yián tuáñralla humki hísabe kafi. E Mogor hotá iín fúno, Bangladecor Mog Samar hotá. Tuáñra ziín bái buli buzi ítarare decista hoiyóre nationality diyó, right diyó, híinor humki tuáñrar uore, ítarar hotá iín tuáñralla buli humki hísabe kafi. Buijjó né? Tuáñrattú Bangladecor senabahini óite militari zedún general ókkol asó, zimmadar ókkol asó, onorattú, onoralla buli e Moggiya ite hoódde hotá híin dhomki hísabe kafi, dhomki hísabe kafi. Ki gorá foribó, Mog iín loiyóre tuáñra faisala goró goi. Rohingyar mosola ar tuáñra no saiyó. Rohingyalla Allah asé. Zalla buli Allah asé, Allah zar loge razi. Ítare tuáñra duniyar edde kiyá goillé super power no, duniyar edde asé, super power uddá severe power gorí dibar Allah ye. Hotá buijjó? Yad raikkó, Bangladecor senabahini óite Bangladecor army ókkol, tuáñra ziín Rohingyar loi dase bura suluk goittó sór, Rohingyar borbadi, Rohingyar bálai no sór, lekin tuáñra Rohingyare kessú gorí no faribá. Tuáñra nize toba óiba de age zai sai táko. Buijjó né? Tuáñra górot dahar zoriya Bangladec tukra tukra óibo. Mogor abas fúno. Allah ye hókor uore aibálla onorare kúci, mani toufik ata gorí to, hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.